Witam Was w kolejnym odcinku Jak zostać ninja. Pokażę dzisiaj Wam mój technik. Po pierwsze, musicie umieć trafić mieczem w dom. Musicie umieć trafić mieczem, zepsuć to ściana mieczem. Nie chcę się siłować, tylko wezmę moją pasową broń. Po trzecie, wszyscy ninja muszą mieć zapasową broń. Oto moja. Patrzcie, jak wymiata. Ups. A jak ninja już nie mają zapasowej broni, muszą walczyć piąstkami. A żeby się nauczyć dobrze walczyć piąstkami, muszą się walnąć tak, żeby się wywalili. Patrzcie, jak to robimy. Po piąte, ninja zawsze muszą być przyszykowani. O! Stop!